Y además el INE está actuando de manera antidemocrática. Están llevando a cabo lo de la revocación del mandato, que a regañadientes y obstaculizando. No creo que me vayan a multar, infraccionar por esto. Y acerca de que si voy a participar en la inauguración del aeropuerto el día 21 de marzo, sí voy a participar, porque además eso lo dijimos desde hace un año, pero para que no vayan a decir que estamos haciendo propaganda, pues he decidido participar sin tomar la palabra. Yo creo que los ingenieros militares que construyeron el aeropuerto sí pueden hablar, y a lo mejor los gobernadores. Con información de Literal México.